נתניהו מהווה סכנה. דבר שני, אני לא אעשה שום דבר כזה. זה שראש ממשלה פונה לראש שב"כ ומבקש ממנו בקשה, דורש ממנו בקשה. I'm here to protect the democracy. We are on the verge from turning from democracy to dictatorship, and I'm here to defend the democracy. My parents came from the Holocaust, and in no way I would let Bibi and his gang to change this country from being democracy to dictatorship. This is the message. I'm here, I'm going to demonstrate, I'm going to fight as long as we have democracy in Israel. That's my message. We're here today actually to send a very clear message to our Prime Minister. Your problems are here, we are your citizens, and you have to solve the problem with us. Going to Hungary, then to the US, will not solve any problem. We have to solve the problems here. Stop dividing us, stop destroying our very basic and essential institute like the Supreme Court, the army, the security services, the police. We are here forever. You failed. I came here with my sister because we want to make sure that our country stays democratic. We want to have the war stopped. We want the hostages to be brought back home before Pesach, because Pesach is the celebration of cherut, of independence, of freedom. And every human deserves to be free, and every human deserves to live in a democracy. המדיניות של ממשלת ישראל נמצא מול החמאס הייתה מדיניות של הכלה ורצון להשיג שקט. גם במחירים של משוכנע בלמעלה מ100% שראש הממשלה חושש ביותר מהחקירה הזאת. זה לא רק פרשת קטר, זה מחזיר אותנו לצוללות, זה מחזיר אותנו לגז, זה מחזיר אותנו להרבה מאוד אירועים אחרים. כל זה קורה בליל שכונה חדשה ומבוססת שהוקמה במימון מלא של קטר.